Kardom. Karbi rat do-an aphan nelitum Matha Kirla channel ahin pen ning aklong lapen ning kangsam akardom pajir-iklo. Kardom. Pini chethan-ik nang labangso video along monit anuttin ale. Ilitum madu ta chematha nangne, ning joino puke. Athema anuttin amonit ta ale thepik lapen dopik. Jongdam sinak, hemai ku kepinchong, ku lapen nopak. Ku ke kopi aphan lo, ilitum longle ketuk aphan, longle kehut aphan. Lapen nopak lake habit kepan aphan, ingnam kepan aphan. Jongsi ilitum ku le habit paningrong pulote isi asai abang me-odetpo. Lapen nopak ta longle tuk-irong pulote klem klem dunpo, bonta asai abang me-odetpo. Lasi ilitum ta monit angbong chepangbar nangne. Athema ilitum anuttin kethek si prek kejam. Inut abangphu bor-i, kebor-i ajoine alangli athak alukrakpo. Ilitum ning sodunji alam ave. Athema alangli ke akethek ajoine, kebor-i ajoine alangli arlo unlo. Alangli kethek dokok pusi. Neli along kethek alangli along avedet tahai. Neli neli methang si chebor-i nangkokpo. Lapen bor-ilo pulote neli ta isi sai mesen klem thekpo. Lasi monit ke anuttin ta kethek prek jam. Non langdam-ik sinang, lang a-ok. Lang a-ok ke kopi aphan lo? Lang a-ok kepinchong kecheman ke lang along kevekji aphan. Lang along kevek thek-olo. Lang a-ok ke aning ta rong-opo. Bonsita ilitum lang a-ok aphan to thengpi arlu tha ho, pule arlu thekji ma, arlu thekthelo. Lake manghudetpo, mangramdetpo. Kosonlo ne karlupo, aning bidetpo. Athema lang a-ok ke thengpi karluji aphan kali. Lang a-ok ke lang along kevekji aphan. Lapuson thotsi thero aphan. Thero aphan to thengpi arlu tha pule alangli aning arongpikpo. Thero abang aning arongpikpo. Arlu krak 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 krak. Ihin pen kechon, ihin pen kechonpo. Athema thero ke mahang kethekpi aphan lo, la thengpi karluji aphan. Joikepo, aning arong pen. Bonsi thero aphan to nang lang vek tha to pulote vek thekji ma? Thekthe, lang arlo lut tha to pu. Lang a-ok ason cheman tha to pu unji ma? Un-e. Lasi ilitum chepangbar nangne, ilitum monit angbong, komane kebor-i ajoine, kethek ajoine, alangli kethek kedo ajoine, alangli bor-ilo, alangli athak arlulo pule ilitum ning kesodunji ta alam ave, ili ning si arong thu nangpo, lapen kacharli si dun nangpo. Alangli ason ilitum ta methang kethek do labang le bor-ilo pulote ilitum ta alangli ason pejo pejo athak arludunpo lapen chingthurdun-ikpo. Kurvangthu.